Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi aql-aɣ di tɣiwant n San Francisco. Ad ken-nawi ad nẓer axxam n tɣiwant, la mairie neɣ d City Hall i s-qqaren dagi of San Francisco. San Francisco d yiwet si temdinin timerkantiyin di ddunit kamel. Sgaren-d iṣurdiyen ktar n kra n tmura, neɣ ktar n xilla n tmura di ddunit. La mairie-agi mačči ḥala lekwaɣeḍ i xeddmen deg-s, neɣ la politique. C'est un musée. N'importe qui ad iruḥ daxel ad ivisiti. Zzwaǧ n daɣen daxel, akkagi. Timeɣra n zzwaǧ n daxel, les cérémonies. Wagi yettwabna 1915. Yella yiwen d aqdim uqbel-is, thudd-it zzelzla-nni n 1906. 1906, San Francisco tewwet-itt zzelzla, thudd kullec, ihudd umezwaru-nni. Mbeɛd bnan wayeḍ. Muqel taqubbet, isem-is amek ara d-nini, d taqubbet i yeprotijin akk imezdaɣ n San Francisco. Rwaḥ ad nekcem daxel, ad découvrim akk d ayen akka wen-d-qqareɣ akk, sɛiɣ tiwerqet dagi, teqqar s-yes, c'est vrai, wwiɣ-d akk les informations ilaqen, ad wen-ten-id-iniɣ. Rwaḥet akk d ayen, nwali daxel d acu yellan. Muqel acḥal yellan lɣaci tmeɣra-agi, muqel. Ulac maḍi maḍi. Mais ma tkecmeḍ, ad tɛeddiḍ through security, am akken i xeddmen di l'aéroport neɣ ẓriɣ ara. Mais ils sont très gentils, anda ilaq ad teǧǧeḍ tilifun-inek, et cetera. Ad tɛeddiḍ rapide, très rapide. There you go. Même ssaɛa-nni tekkes-itt. Voilà, maɛlic. There you go. Mbeɛd ad tkecmeḍ kan, illa la statue, un ancien maire, mayor, i s-qqaren dagi. Iɛedda syagi. Alors, 56 à 64. Mbeɛd anda i xeddmen lekwaɣeḍ, ad tkecmeḍ ar dihenna daɣen. Ad d-tawiḍ atiki-inek am akka ixeddem urgaz-agi dagi. Voilà. Après, llan même ukad ixeddmen lekwaɣeḍ iman-nsen. Sɛan les ordinateurs si lǧiha-yahenna. Ad qqimen hnin at twaled dagi. Ad qqimen ad xeddmen lecɣal-nsen dihenna. Mbeɛd, imir-nni attan une genre de salle d'attente. Ad ttraǧun s ttawil, ulac lɣaci. Nruḥ acḥal, acu-t wass-nni, d larebɛa, le 25, le 25 mars, sɛan même la statue dagi, un ancien mayor as well. Attan tesrit dihenna, ad tt-id-ttheggan akk bac ad texdem les photos dagi, nniɣ-as congratulations. Ad twalim dagi cwiya les photos, cwiya la vidéo dagi, le hall, ma tkecmeḍ kan akkenni, under the dome. Muqel kan amek i ttxemmen akk, inspiré de l'architecture européenne, française, ad d-nini, qqaren-as les beaux-arts dagi. Xedment très très bien, amek i yecbeḥ, teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ the City Hall of San Francisco. Look at that. Ulac xilla lɣaci mliḥ mliḥ, for some reason, but look. There you go. Mais toujours xeddmen les photos dagi. Ad nruḥ ad nali d asawen, bac ur nettjini ara, nesteqsa mi la nezmer ad nɛeddi. Yenna-yi-d ɛeddi sya d akina. Nekkini dagi zewǧeɣ en 2018, mai 2018. Ana wen-ttnateɣ snat les photos dagi. Anwa i izewǧen dagi? Xilla les acteurs mechuren i izewǧen dagi. Am Marilyn Monroe, Sophie Turner, Sharon Stone, zewǧ avec des chanteurs, zewǧ avec, il y a beaucoup, beaucoup. Gavin Newsom i yellan tura d lgouverneur n New York, illa d lmayor dagi di San Francisco. Alors, San Francisco, i akken i wen-d-nniɣ zik-nni, yiwet li d tamdint i d-yeggaren iṣurdiyen kter n kra n tmura. Acu tt-iǧǧan akkagi? Parce que Silicon Valley, beaucoup de tech companies i related to the San Francisco City. Am YouTube, Facebook, Uber, kemmel. Tiyaḍ akk, aṭas dagi i yellan le tech companies, anda ssekcamen-d kter n 260 billion dollars a year. C'est à peu près le même budget que Lezzayer, mais pour une cité de 800 000 habitants. Même pas 1 million n lɣaci i izedɣen di San Francisco. Lezzayer tesɛa 45 milyun imezdaɣ, meqqer la comparaison. Lezzayer, le salaire moyen, le revenu moyen d'un Algérien, c'est maximum 5000, c'est entre 4000 et 5000 dollars. Marikan, San Francisco, c'est 350 000 dollars dagi. Win yettaɣen 100 000 dollars di la ville n San Francisco, il est considéré comme low income. Une comparaison, crazy comparison. Mais c'est la réalité. Alors, akkagi, quoi. Donc, ssexdamen xilla iṣurdiyen i d-ssekcamen akkenni, ttṣerrifen-ten back bac ad xedmen iberdan, sɛan xilla les homeless, sɛan xilla les problèmes, ttṣerrifen idrimen bac ad gerrzen la ville-nsen daɣen. Mais toujours kullec bien. Voilà. Voilà, dagi nṣubb-d, ad wen-d-nessenɛet à peu près anda i xeddmen les actes de mariage. Nebɣa ara nekcem ad ndéranger lɣaci, mais c'est là. Kcem kan s ttawil. There you go. Tdéranger ara. Mais c'est là. Dayen nekfa-d si la mairie-agi, tura nruḥ ad wen-d-nessenɛet anda iqeṣṣer Dda Lewnis Ayt Mengellat le 25 avril-agi ad d-ileḥḥun. Ass-agi c'est le 25 mars, safi mazal ccher. Mazal ccher, Lewnis Ayt Mengellat, après tant d'années dans la chanson, pour la première fois d-yas Marikan, nesɛa zzher ad d-yas ar dagi ɣur house. Akka tesɛa le maire n San Francisco atan dagi, filmé, Monsieur Lori. But I love what you do. Yeah, I love what you do. You're good. Good person. Take care. Ahan le maire n dagi. Ahan le maire n dinna, filmi-yasen-t-id dinna. Qcic lay. Congratulations. Bṣeḥḥa u lehna-nwen.